Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Երկրորդումն Օրէնքի, 26-րդ գլուխ։ Հունձքի մատուցում։ Երբ մտնես այն երկիրը, որ Տէրը քու Աստուածդ քեզի կու տայ իբր ժառանգութիւն, եւ անոր տիրանաս ու հոն բնակիս, առ գետինին բոլոր պտուղներուն երախայրիքէն, որ Տիրոջ քու Աստուծոյդ քեզի տուած երկրէն պիտի ժողվես, ու կողովի մը մէջ դնելով գնա այն տեղը, որ Տէրը քու Աստուածդ պիտի ընտրէ իր անունը հոն բնակեցնելու համար։ Այդ օրերու քահանային քով գնա եւ ըսէ. «Այսօր Տիրոջ քու Աստուծոյդ առջեւ կը յայտարարեմ, թէ ես հասայ այն երկիրը, որուն համար Տէրը մեր հայրերուն երդում ըրեր էր մեզի տալու»։ Յետոյ քահանան կողովը ձեռքէդ առնելով, զայն Տիրոջ քու Աստուծոյդ զոհասեղանին առջեւ թող դնէ, ու դուն Տիրոջ քու Աստուծոյդ առջեւ վկայելով ըսէ. «Իմ հայրս թափառական ասորի մըն էր։ Եգիպտոս իջաւ սակաւաթիւ մարդոցմով, հոն պանդխտացաւ եւ հոն մեծ, հզօր ու բազմաթիւ ազգ մը եղաւ։ Եգիպտացիները մեզ չարչարեցին, մեզ տառապեցուցին եւ մեզի տաժանելի ստրկութիւն պարտադրեցին։ Մենք ալ Տիրոջ, մեր հայրերուն Աստուծոյն աղաղակեցինք։ Տէրը մեր ձայնը լսեց, մեր տառապանքը, մեր տաժանքն ու մեր տանջանքը տեսաւ։ Եւ Տէրը ուժեղ ձեռքով ու երկարած բազուկով, մեծ արհաւիրքներով, նշաններով ու հրաշքներով մեզ Եգիպտոսէն հանեց։ Մեզ այս տեղը բերաւ եւ մեզի այս երկիրը, կաթ ու մեղր հոսեցնող երկիրը տուաւ։ Եւ հիմա, ո՛վ Տէր, ինծի տուած հողիդ պտուղներուն երախայրիքը քեզի բերի»։ Զանոնք Տիրոջ քու Աստուծոյդ առջեւ դնելով, երկրպագէ Տիրոջ Աստուծոյդ առջեւ, եւ ուրախացէք Տիրոջ քու Աստուծոյդ քեզի ու տանդ տուած բոլոր բարիքներով, թէ դուն, թէ Ղեւտացին, թէ ալ ձեր մէջ եղող գաղթականը։ Երրորդ տարին տասանորդի տարի է։ Երբ քու բերքերուդ բոլոր տասանորդները հաւաքելը աւարտես, զանոնք Ղեւտացիին, գաղթականին, որբին եւ այրիին տուր, որպէսզի անոնք ալ քաղաքներուդ մէջ ուտեն ու կշտանան։ Յետոյ Տիրոջ քու Աստուծոյդ առջեւ ըսէ. «Սուրբ բաները բոլորովին տունէս վերցուցի ու զանոնք Ղեւտացիին, գաղթականին, որբին եւ այրիին տուի, քու ինծի հրամայած բոլոր պատուիրաններուդ համաձայն։ Քու պատուիրաններդ չանտեսեցի ու զանոնք չմոռցայ։ Սուգիս օրերու մէջ անկէ չկերայ, անմաքուր գործածութեան համար անկէ չվերցուցի եւ մեռելի համար անկէ չտուի։ Տիրոջ իմ Աստուծոյս խօսքը մտիկ ըրի, ամէն ինչ որ ինծի պատուիրեցիր, անոր համաձայն ըրի։ Նայէ երկինքէն, քու սուրբ բնակավայրէդ, ու օրհնէ քու ժողովուրդդ Իսրայէլը եւ այն հողը, որ տուիր մեզի, ինչպէս մեր հայրերուն երդում ըրեր էիր, երկիր մը, որ կաթ ու մեղր կը հոսեցնէ»։ Տիրոջ սեփական ժողովուրդը։ Այսօր Տէրը քու Աստուածդ քեզի կը պատուիրէ, որ այս կանոններն ու դատավճիռները գործադրես։ Ուստի, ամբողջ սիրտովդ եւ ամբողջ անձովդ պահէ ու գործադրէ զանոնք։ Դուն այսօր Տիրոջ յայտարարել կու տաս, որ ան քեզի Աստուած ըլլայ։ Դուն անոր ճամբաներէն ընթանաս, անոր կանոնները, պատուիրաններն ու դատավճիռները պահես եւ անոր խօսքը մտիկ ընես։ Տէրն ալ այսօր քեզի յայտարարել կու տայ, որ դուն իր սեփական ժողովուրդը ըլլաս, ինչպէս քեզի խոստացած էր, իր բոլոր պատուիրանները պահելով, որպէսզի քեզ իր ստեղծած բոլոր ազգերէն գերազանց ընէ գովութեամբ, համբաւով ու պարծանքով, եւ սուրբ ժողովուրդ մը ըլլաս Տիրոջ քու Աստուծոյդ, ինչպէս ինք խոստացած էր։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։